það kemur eiginlega alltaf fyrir mig að líta á textan og uppgötva eitthvað í honum vegna þess að ég eiginlega eins og brúðuleikhús svið þegar ég skrifa. Ég eyði miklu tími að setja sviðið og síðan koma raddirnar inn. Þannig að ég svona lít á það að ég sé eiginlega bara búa til vettvang fyrir ólíkar raddir. Sumar eru sterkar mínar raddir, sérstaklega ef ég reyna að vera eitthvað svona heimsbyggilega og pínu svona pólitísk. Ég þekki þá rödd aftur alveg. En hinar raddirnar sem eru svona prakkaralegu raddirnar og líka melankólísku raddirnar, þær koma mér alltaf skemmtilega óvart.